Aet, eḷap aō ṃōṇōṇō in kajjioñ wōnṃaanḷọk lale ijo ij tōpari enaaj tōprak. Ijo ibane, ekwe jabdewōt ro remaroñ kọkkobaba, raar bar kọkkobaba. Ak eḷap aō kaṃṃoolol kōn iien in letok ñan eō. Ak ekwe, jarjar in bwe en kar waḷọk im rup etan liin me ej make wōt deo ilo aelōñ in Mejān me rej ba Lijabōle. Ekwe, ekar jarjar jān diwōjḷọk eo an eta eo jān aelōñ in Mājro in. Ilo bwebwenato im ṃakūtkūt ko an ḷeta eo ioon Mājro in, ewōr ilo bok kaṇe me ej katakin ajri raṇ aer. Pija in ṃakūtkūt ko an eta eo, ko reddik im ko reḷḷap. Ta ko kar kōṃṃan ioon Mājro, rej pād ilo bok rainin. Ak likjab eo in, kōnke diwōjḷọk eo an jān aelōñ in ñan mejān eñ. Ekwe ejjeḷọk ilo bok. Im kọkkobaba eo ikōṇaan bwe jen bōke kōmeḷeḷeiki ke ekar diwōjḷọk jān aelōñ in ñan ea, wa eo an ekar ṃweek ea. Ea eo ekar dibōjḷọk. Ke ekar jerak jān aelōñ in ekar dibōjḷọk ea. Ekwe, iṃōṇōṇō bwe in kōmeḷeḷeiki ijo ekar dibōjḷọk. Ke ekar roñjake ke aelōñ in enaaj kar tōl ṇa armej eṇ ṃane, ekar ko jān aelōñ in. Ijoke, ijo ekar ko im jibadekḷọk ijo Lijabōle ej pād ie. Ke ebaj ḷein eta eo ejeḷā kajjien ta ko aolep men otemjej. Jekdọọn ñe ekar jab loi, a ejeḷā. Ekar jerak jān aelōñ in, im wa eo an ekar iọkḷọk aelōñ in mejān eñ, ijoke ilo āne eo me ej pād 600 maroñ in mejān eñ, Matōḷeṇ. Ke eta eo ej jibadekḷọk Matōḷeṇ, un eo eḷap. Kōnke en pukotḷọk liṃṃan ṃōn in me rej ba Lijabōle. Bwe en bōke bwe en kwaḷi bajjek niided ko an. Āinwōt ilo ad wōj jeḷā ilo ṃantin Ṃajeḷ. Ke ej itatok ioon Matōḷeṇ in, ej kajjitōkin lerooj in, Jabōle, kwōj ijeḷā ke ikōṇe ḷōjabwil? Kiin Lijabōle ekar jab ṃōkaj an uwaak. Kōnke eḷak baj lale turin mejān eta eo, ejjab joñan wōt baj ḷōṃaje ro iien in. Ejjab joñan wōt ḷōmṇakje eo an ḷein rej ba ḷokoñil. Kiin ke ej uwaak eta eo, ej niir etan. Ejjab uwaak kōn lōñ, ekar jab ba aet. Ej niir etan ḷọk eta eo. Jān an eta eo lukkuun kōṇaan men in bwe en po ilowaan ḷōmṇak. Eba ekwe ijuon kōṃṃane ḷōjabwil eo bwe en waḷọk iaḷ āne in. Ije ej ekkar an waḷọk ḷōjabwil ie. Kiin eoḷap ejaake juon me. Iṃaan Matōḷeṇ turilik. Iṃaan wōt ilo wāto in ri tōl e. Etan iṃweeṇ ekar ejaake me in ṇa ie Pukoj. Ejaake me eo im etal, etal, etal im ḷak dedeḷọk an ejaake. Ekōtọọr ke eo ḷōjabwil. Rekar kanne me eo im etal, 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 etal. Ibbuul mejidjid. Bōlen ilo bwebwenato in jemaroñ in ba 10 bwilkōn. Ilo bwinbwin in ektọọr. Kiin ke ej buul me eo an, eajedik im etal eñpepen lerooj eo, lerooj in me āinwōt ilo ad jeḷā ke juon lerooj eo eḷap an baj eṃṃan. Jabōle, lale ke eṇ kijem ilo me eṇ. Ejjeḷọk ñe juon naan ekar kwaḷọk ñe en jiddiik. Eḷak kōnnaan ḷọk ñe ekar jab uwaak. A eroorḷọk jāni. Kiin, eta eo ejjab eṃṃan an ḷōmṇak. Ewaḷọk juon mejatoto ippān ejjab kanooj eṃṃan. Eba enana wōt ke unin aō lukkuun jibadektok aelōñ in kōn Lerooj ṃōṃan ṃōn e. Ak āinwōt ej jañin po ilo aō ḷōmṇak. Ebar ba, jabōl lale kein kijeṃ. Ekar jab uwaak ñan jidik. Eba ekwe, ke kwō dike kein, ij wōle kọkoe. A inaaj lewōj juon kijeṃ ikeo edikḷọk me kwōnaaj ñate iiaake. Eo enaaj ḷam kōjar jimettan in me eo. Ejjab aolepen, a ḷap jet kilōñ e ilo me eo. Kōṃṃan an ikeo diwōj im ko. Ak in eḷap jinoḷọk, ekwe ij wōle kōtọọr juon kijeṃ ek bwe kwō dike kein me kein ek. A ilewōj juon ikeo kijeṃ, ikeo edidi mejmae wōt kōkañ diin. A bōtaab jekdọọn bwe kein ennọ. Etal ṃaan, ṃaan matōḷ in turiar. Ikōtaan Jamowa im Ānekiria. Eitake juon me ṇa ijeṇ. Bwe ejjeḷọk mien ḷōjabwileo bwe ejjab eṃṃan ippān lijabwile. Kiin, eitake me eo im ḷak dedeḷọk. Edoor juon, kōtọọr juon ek ṇa ilowaan. Ikōṇe rej ba jo. Rainin, jo eṇ ilo me eṇ ejjab jeṃḷọk an tọọr. Ilo bwebwenato eṇ rej ba, jo eṇ kijel lijabwile. Ñan rainin. Kiin eḷap jinoḷọk ekwe kōṇaan eo aṃ eṇ, en ilo me eṇ. Ak ijeḷā bwe kwōj jab ṃōṇōṇō ippa. Jekdọọn, a lale ek ṇe kijeṃ. Kab kwōnaaj lale jurōk eṇ aṃ. Bwe kwōnaaj jurōke juon raan. Ḷak lale, rej kōnnaantak ke inej eo jān Mājro, eo eṃweilọk im tōrtak. Rej pukot takḷọk in ṃane. Bwe rejeḷā ke epād iaan ṇo mejān eṇ. Kiin epād wōt, ejab kijer im jerak. A eḷak lale, ejādi ṃaan inej eo. Ewōr ej ṃaḷo er itōl in an ṇo. Kiin ejerak, ebwilḷọk wāween im jerak. Jerak im wetakḷọk. Kiin irooj ej kōpḷetakḷọk, ijeṇ takḷọk. Ejerak im etal, etal, etal im ḷak, itaḷọk iaar in ṃalel, bōk āne ilo ad ba ilo kajin Ṃajeḷ tōre jabuk, eñin rot ṇe jabuk. Ṃōttan jidik epād. Kiin ej kōkāurriak wa eo an bwe en ḷeire iar. Ekāeok loerāk, im ej atak ilo erāk takḷọk. Atak takḷọk im etal, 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 etal im ḷak. Likieñ in kilañi, ke baj pāte, erup wa eo. Etum im jelleḷọk, kubaakḷọk iaan ak waḷọk iaan. Kiin ke ej rup, eban kōṃadṃōde, a ejoḷọk wa eo ṇa ijeṇ. Wa eo eṇ ijeṇ rainin. Ej juon bar. Āinwōt wa. Eṇ rej ba waan etao. Eḷak reitoḷọk, ke ej jutak tūrin wa eo an. Ejako inej eo, etōpar an ṃalel. Kiin ej ikōt juon ḷōmṇak ippān, ña ij jar rọọl. Kiin erọọl im tūtūrtoḷọk, kōttōpar ṃaan inej eo jān an itaaktak. Eḷak itaḷọk iaar in ṃalel epād, elukkuun pād. Kiin etan niñeañ, im ḷak arṇ āne eṇ, ta e, me ḷak dide kar kaḷjabwilje. Epād ijeṇ, im kōjjaad an inej eo tōrtak. Reḷak tōrtak pād ṃōṇōṇō arṇ ṃalel ejjeḷọk jikin dān. Ak āne eṇ, arṇ āne eṇ bōk wōt ejjeḷọk jikin an wa añkō im ejjeḷọk wōd. Ej epaak an po wa ko, ej babu jedeḷọñ iar e ta e. Babu jedeḷọñ im kōjọ ānbwinnin lōḷḷọk ioon bok. Bwe ren jab lo ānbwin, ekōjọ lōḷḷọk im etal im ḷak jakoḷọk. Ekajoor bukien. Eḷak kajoor bok eṇ, juon jikin emjak eḷap an eṃṃan. Kein ke ettartak inej eo, jenaaj kilōk ia ke epetar nāne. Rej ba, a etke eḷam wōt juon eo bar? O, ekwe kaeokwe bwe jen emej wa kein ṇa ie. Aolepen wa ko im kōttōparḷọk ijo. Kein wa eo ṃaantata, elukōj men eo. Wa eo toklik, elukōjḷọk in wa eo juon. Wa eo toklik, elukōjḷọk in wa eo juon. Ñan 50 wa. Jedein wa etal im mootḷọk ri tōl e. Ebabu wōt, ejjab ṃakūtkūt. Ak in erotto jān wa ko. In kōttōpartakḷọk, pukottakḷọk epād ia. Ḷak to rej kajjo tūrin ṃade. Kein ebabu wōt im kōjjaad. Erotto im warik eḷọk raun etal in etakḷọk. Ekar lale jar eo im etal, etal, etal im ḷak, rej tōḷọñḷọk kilañ. A jimattan jar eo ejjañin tōḷọñ. Ebuñjān im ḷak eḷḷọk eo bukwi eṇ. Eoktak men eo emjak im kālọk jān dekā eo. Jān bukwi eṇ. Aolepen inej eo im peḷọk. Jar ro rej ḷak rainin ak kōm men epeḷọk wa ko. Kar eoon ami emeji. Irooj aolep im rọọl. Im kōttōpar ilọk wa ko. Aō ini. Irooj ej rọọl im lali wa ko, a ej jutak im tōptōptakḷọk jān takḷọk. A irooj jeḷā ṃōdeaki wa ko im liḷọk im erki. A ekotakḷọk jān takḷọk. Kein ejjab kakairur bwe ejeḷā joñan toḷọk eo aer. Ekotakḷọk jān takḷọk im etal, etal, etal. A wa eo an eṃōj an rup ṇa ijeṇ im pād ie. Etal, etal, etal im ḷak likin ṃweeṇ rej ba, Deṃwejoñ. Ekōṇaan dekā eṇ. Kōṇaan dekā eṇ, dekā kaṇ, depakpak ie deo, a depakpakḷọk, a reddikḷọk, a ekar kakar ioe doon. Jān kakar ioe doon, takḷọk jān takḷọk. Ñan iṃweeṇ bwe, iṃweeṇ ekar etal im mejuri. A unin an karki dekā ko kōnke ej men bwe, eḷaññe kwōj uri, en pir aolep dekā im jañ. Kein kakōḷḷe. Im enaaj ruj. Etal im ḷak ṃweo, edeḷọñtakḷọk. Im mejur bwe elukkuun mejki. Mejur im letok ruo meja jidduul kaṇe, jidduul leklek ke. Im doon ṇa io timmej im mejur. Ettoñ. A jar eo ro etak, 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 pukottak jān tak, ta ḷōṃa jenaaj lo ia. Etak, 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 im ḷak juri dekā kaṇ reḷḷāār. Ro etet dekā ioe doon, eba, eruj. Ṃajeḷ errein. Ebwe, eruj wōt im jab ṃakūtkūt. Ekōḷmānḷọkjeṇ. A eruj wōt im ḷak iaḷ eo ro jeid im wānānḷọk. Ba, koṃ lale ṃōk ṃōṇe, epād ke ie. Ḷak tūr jet im allim, ie en ṃweeṇ. Emejur ke? Reḷak ri lem lale. A etke ḷōmṇak ej memej. Ak unin aer ba emej ak imen ko mejān ej kaddori ṇa ie. Eṃōj epād im kōjjaade irooj. A irooj kar lale boñōn eo bwe etal im ebuñ er. Boñōn eo, boñōn eo im ḷọk wōt ej jedeḷọk raan eo rej ba ekwe ejjeḷọk men in ekkar. A jen kōṃakūt ṇa iṃweeṇ. Nitbwilli ṇa iṃweeṇ im ṃane. Eṃōj irooj wānānḷọk. Rej ba annen eo ejako ie. Irooj wānānḷọk im rej itaḷọk turin ṃweo. A ebwiji wūntō im ketakḷọk im tōtōr. Kein ej tōtōr iien eo, kein rekōpeḷe. Ewōt ṃaan a erwōt lik. Tartarḷọk, tartarḷọk, tartarḷọk im ḷak. Juon eṃ. Etan ṃweeṇ a Lobake. Ḷeo ṃweeṇ etūptake. Ettōtōr wōt, a ejotok neen im tōpiji. Etal kijak eo im pedo. Buñ im babu. Joñan ṃajekjek eo an erubbar. Ijeṇ ekar pedo wāne. Ekkal neen. Im ekkal bōran. Ekkal pein. Aolep ānbwinnin ekkal. Kwōle ko, ijo eḷaptata an jọọeṇ. Men eṇ eoktak, rainin eoktak im aebōj. jān iien eo ñan rainin. Kein, ejja eñiṃṃan wōt etke jar eo, ewaḷọk bwe ro wōt ij jibwe. Ewaḷọk im tōrtakḷọk. Tōrtakḷọk im etal, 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 im rearōñḷọk tōmak. Etan jān Jalturōk. Ej jino kōkar ṃade ṇa ioon barāintakḷọk jān takḷọk. Ṃade eṇ ej āinwōt jet men mour ear rekkañ. Ñe kwōj uri kobban wānōk enaaj pejlọk ṇe. Kakar jān takḷọk. Etal, etal, etal im epaakḷọk ḷañar. Jar eo ebuul tōkḷọk im etal, etal im ḷak, tōpar imen kaṇ, aolepen neir im jorrāān. Kiin erro jijet im ja, ar wōj neir ke reban etal. A e, ḷeta eo ettōr im etal, etal im ḷak ṃae ḷañar. Eijet ie im kōnono bajjek im rerikaki im lale erro. A erro ar im etal, etal im ḷak dedeḷọk. Rej ba ekwe, jen pukot ḷọk ṃane. Epodeik in ke enaaj jako. Kōnke ejeṃḷọk ḷañar ak rej ba enaaj nitbwilli ṇa ijeṇ ṃane. Eijet im kōjjaad er. A erro tōtōr im etal, etal, etal. Rej jọteen tōpare, ej kaemeto im tōtōr ilo tōka eo toḷọk. Tōka in jān toḷọk. Eṃōj rekōpeḷ eo tōka in toḷọk. Wa toḷọk, wa toḷọk, wa toḷọk, wa toḷọk, wa toḷọk, wa toḷọk im ḷak. Ekepād rej etal bwe en jeṃḷọk tōka eṇ. Kajjien tōmak metotak. Eleṃaanḷọk neen im bwijlọke laḷ. Eḷak bwijlọke, ekal juon to. Me rej ba to in tōmak. Kein jar eo rekar kōpeḷe ruo kōtam, wōt im rọọl im bar jepḷaaktakḷọk. Ak e, ewato wōt, tōtōr to wōt. Wato, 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 wato im ḷak aran ṃalel, ijo in ijo ej pād ie. Ekāālōt wōt wa eo eṃṃan tata, im eṃōkaj tata, im taki. A jar eo rekar pooltakḷọk jān takḷọk im wato, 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 ejako. Reḷak wato, eṃōj an tak wa eo me eṃōkaj tata im ṃōṃan tata. Tak im wato im jepḷaak jān mejān eñ. Im iaḷ eo an rej ba ejjepḷaak ñan Kilbōt. Ak ejjab lukkuun alikkar. Emaroñ bōlen Kilbōt. Ekwe, men in kabwilōñlōñ ko kein me eḷap ad eṃḷọke, eta eo eke. Jej ba, ilo ad ba, jej ba, eta eo ejjab eṃṃan, enana. A ilo ṃool eo, ilo juon wāween eta eo eḷap an ḷap tokjān. Eḷaptata ñan raan ṇo. Ri mejān eñ. Kōnke eḷaññe ekar jab buñtake juon aebōj bwe en waḷọk, alikkar ke raan ṇo rej bar kar idaak aebōj. Eḷaññe ekar jab bwijlọke to eṇ bwe en waḷọk, eban kar wōr wa in nañar ṃwelik ṃwear. Eḷaññe ekar jab kōṃṃani meñe iar matōḷ eṇ, kōm bar kar ṃōñā ek ilo arṇo eṇ. Eḷaptata ilo bukun matōḷ eṇ. Innām kōṃṃan ko an eta eo jej ba renana. A ilo juon wāween eḷap aer eṃṃan. Kein inaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo jidikdik naan. Jenaaj lukkuun lale ke eta eo ekar jerkān aelōñ in, Mājro in, etke ekar jab ikọḷọk mile? A bwe etke eikọḷọk mile? Ta eo bwe en ikọḷọk mile? A etke ekar jab ikọḷọk aur? A bwe eikọḷọk aur in ita? Eḷak ita aur? A unin an ikọḷọk arṇo. Kōnke ej iālālāḷọk lerooj deo ilo arṇo eṇ me ej pād ilo bukun in matōḷ eṇ. Im an motot lerooj in ej jelōt jiroñ raṇ raan kein ilo Madeleine. Ledik raṇ eḷap aer baj bōlen reṃṃanḷọk jān Lijakule. Koṃṃool, inaaj bar jaketok iien in ñan